F10'dan herkese merhaba. Bugün Karahal'de bulunan Zeynep Hanım'ın şantiyesindeyiz. Evimizde artık sona doğru yaklaştık. Pencerelerimiz de monte edildi. Veranda korkuluklarımız yine aynı şekilde. Pencerelerimizi kontrol ediyoruz. Gördüğünüz gibi bir tane camımız çatlamış. Kapımızın kolunda bir problem tespit ettik. Bunların notunu alıyoruz. Sürgülü penceremiz. Şömine imalatını tamamladık. Yine aynı şekilde başka bir penceremizin kolunda bir problem var. Zor kapanıyor. Mutfak tezgahının üstündeki penceremizin kolu yok. Aynı şekilde bunların da notlarını alıp tekrar yaptıracağız. Merdiven altında bulunan dolaplarımız bunlar. Müşterimiz bu şekilde tercih etti. Mobilya ustamız kapılarını taktı. Daha doğrusu kasalar takıldı ve başka bir gün gelip kapının pervazlarını uygulayacak. Yine bu kolumuzda da ufak bir problem var. Bunların hepsini toparlayıp tekrar uygun hale getireceğiz. Merdiven aydınlatması gördüğünüz gibi. Burada led bir ışık kullandık. Evimizin üst katındayız. Duş bataryası ve fiskiyesi montajı yapıldı. Banyo dolabımız görüyorsunuz.
Yorumlarınızı bekliyoruz. Herkese iyi günler. Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın.